Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цыбыртӕ нӕ абоны эфиры. Коронавирусы ныхмӕ тох, вакцинаци ӕмӕ медицинон лӕггӕдты гъӕд фӕхуыздӕр кӕнын. 2009 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд радта Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал кусы Хъайтарты уынджы 35-ӕм хӕдзары. Цхинвалы дарддӕр дӕр куыст цӕуы зӕххы бын коммуникацитӕ ивыныл. Ног къуырийӕ райдайдзӕн стыр мархо, уый размӕ та уыдзӕн урсы къуыри. Парламенты радон сесси уагъд ӕрцӕудзӕн райсом 12 марты. Депутаттӕ ӕркӕсдзысты къорд законопроектмӕ. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзысты республикӕйы бюджет ӕмӕ хъалонты кодексмӕ. Сӕйраг фарст суыдзӕн премьер-министры бынатмӕ президент кӕй раразмӕ кӕндзӕн кандидатурӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ацы бынатмӕ кандидатурӕ раразмӕ кодта фарон, фӕлӕ оппозицион депутатты бойкоты аххосӕй фарст нырма дӕр скъуыддзаг не рцыд. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан куыд загъта, афтӕмӕй ныфс ис, депутаттӕ кӕй ӕрӕмбырд уыдзысты ӕмӕ ӕрӕвналдзысты сӕ куыстмӕ. На повестке дня у нас пять вопросов на данный момент. Это первый вопрос по кандидатуре, кандидатуре премьер-министра Республики Южная Осетия по представлению президента. Вы знаете, что в течение нескольких месяцев парламент не мог обсудить кандидатуру премьер-министра из-за бойкотирования части депутатского корпуса. Завтра мы этот вопрос опять выносим по повторному письму администрации президента, так как ответа у президента Республики Южная Осетия на сегодняшний день нету ни положительного, ни отрицательного по представленной кандидатуре. Второй вопрос у нас будет это изменение в бюджет Республики Южная Осетия. Третий вопрос это ратификация договора между Министерством обороны Российской Федерации и Республики Южная Осетия. И два вопроса касательно изменений в налоговый кодекс Республики Южная Осетия. Есть уверенность, что депутатский корпус должен собраться на сессию парламента. Так, основная наша деятельность и наша работа заключается в том, чтобы именно в рамках сессии парламента, заседаний парламента выносить поправки во все те законопроекты, и бюджеты, и все те законы, которые к нам поступают. Каждый депутат чувствует свою ответственность перед населением республики. Я еще раз повторю, что нигде ни в Конституции, ни в регламенте парламента и ни в каком законе не прописано, чтобы депутат имел право бойкотировать сессии парламента. На сегодняшний день таких разногласий в плане непосещения сессии в парламенте не существует. Я надеюсь, я уверен, что завтра состоится именно сессия парламента, на котором будут обсуждаться текущие вопросы, которые стоят на повестке дня. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ социалон райрӕзты министрад хыгъд радта 2009 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Дзырд цыд коронавирусы ныхмӕ тохыл, афтӕ ма медицинон лӕггӕдты гъӕд фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй цы арӕзт ӕрцыд, уыдон фӕдыл. 2009 азы ӕппӕт медицинон тыхтӕ тох кодтой ӕгъатыр вирусы ныхмӕ. Коронавирусы фӕзындмӕ цӕттӕ нӕ уыд ӕппӕт дунейы медицинон ӕхсӕнад. Ковид-ӕнудӕс апарахаты рӕстӕджы республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад сӕмбӕлд къорд проблемӕйыл, фӕлӕ уыдон се ппӕт дӕр скъуыддзаг ӕрцыдысты рӕстӕгыл. Ацӕугӕ аз октябры мӕйы сывӕллӕтты рынчындоны баконд ӕрцыд сырх зонӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Точиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыд фӕбӕрӕг, уымӕ гӕсгӕ ацы къахдзӕф уыд раст. Сывӕллӕтты рынчындон ссис коронавирусӕй рынчынтӕн кӕм хос кодтой, ахӕм бынӕттӕй сӕ иу. Сывӕллӕтты рынчындон ӕмӕ инфекцион хайад ифтонг ӕрцыдысты туаггуырӕй. 19 октября, как я уже говорил, перепрофилирована была под ковидный стационар детская больница. И всего с 15 сентября по 31 декабря, это с момента снятия ограничений на въезд, в РМБЦ было пролечено 851 пациент с диагнозом COVID-19, зарегистрировано 2562 случая внебольничных пневмоний в целом по данному направлению. В ковид-госпитале Минобороны Российской Федерации было вылечено 191 человек. Для нас это общая статистика, мы никоим образом не разделяем, разделяем исключительно для удобства. Ковид-госпиталь выполнял функционал практически дополнительного ресурса инфекционного отделения. Летальность от COVID-19, ставшая основной или сопутствующей причиной смерти, составила 6,6%, в том числе 2,1% за пределами республики. Ацӕугӕ азы ноггонд дӕр ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕ, йӕ нысан у медицинон ӕххуыс афоныл райсын ӕмӕ медицинон лӕггӕдты гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Тотчиты Георги ацӕугӕ азы ахсджиагдӕр ӕнтыстыл нымайы тугуадзыны хайад ӕмӕ стационарон бынӕттимӕ психоневрологон ӕмӕ наркологон центры баконд, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны къухдариӕгады ӕххуысӕй арӕзт ӕрцыдысты Дзинагары хъӕуы амбулаторийы ног корпус ӕмӕ Знауыры районы ног фельдшерон-акушерон пункт. Уымӕй уӕлдай ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад райстой республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты фельдшерон-акушерон пункттӕ дӕр. Реализовано было строительство нового корпуса Цинагарской врачебной амбулатории и нового здания ФАПа в Знаурском районе. Это из положительных моментов. Я надеюсь, что в 2021 году работа в этом направлении также продолжится. Тотчиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2002 азы чи амард, уыдон нымӕц 2011 азмӕ абаргӕйӕ фӕкъаддӕр 33%. Адӕм иууыл арӕхдӕр мӕлынц туджы дадзинты низты фӕстиуӕгӕн. Дыккаг бынаты сты инфекцион низтӕ ӕмӕ ӕртыккаджы та хицӕн хуыз онкологион низтӕ. Фылдӕр кӕны ноггуырдты нымӕц. 2002 азы Хуссар Ирыстоны райгуырд 480 сабийы. 2011 азмӕ абаргӕйӕ уыдон сты 87 сывӕллоны фылдӕр. 2002 азы фӕфылдӕр тагъд медицинон ӕххуысы станцӕмӕ чи бахатыд, уыдон нымӕц. Станцӕйы медицинон лӕггӕдтӕ баконд ӕрцыдысты 55 000 адӕймагӕн. Медицинон ӕххуысмӕ иууыл арӕхдӕр бахатынц гипертонион низты фӕдыл, афтӕ ма алыхуызон цӕфты ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекцитӕй фӕрынчыны фӕдыл. Ковид-19-ӕй зӕрдӕхсайгӕ пациентты кодтой химӕисӕн ӕвзарӕн центрмӕ ӕмӕ сын кодтой ӕмбӕлон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Представленная статистика требует в кратчайшие сроки улучшения работы скорой медицинской помощи, для чего необходима прежде всего докомплектация бригад скорой медицинской помощи врачебным персоналом, докомплектация автотранспортного ресурса скорой медицинской помощи автомобилями класса «Б» и докомплектация технического оснащения карет скорой помощи. Работа в этом направлении проводится. Буквально в ближайший месяц мы ожидаем получения по гуманитарной линии специальных баллонов, необходимых для кислородного сопровождения пациентов госпитализируемых. Банысангонд ӕрцыд, онкологийӕ рынчынты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уый дӕр. Куыд ныры онг, афтӕ та ныр дӕр фыццаг бынаты ис риуыраг. Республикӕйы ӕдӕппӕтӕй ис 770 онкологийӕ рынчыны, уыдонӕй 122 сты, диагноз фыццаг хатт ӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, ахӕмтӕ. Тотчиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ алыхуызон низтӕ рабӕрӕг кӕныны тыххӕй 2005 азы уагъд ӕрцӕудзӕн диспансеризаци, ивгъуыд аз уагъд не рцыд коронавирусы фӕстиуӕгӕн. Бӕрзонд технологион медицинон ӕххуыс райсыны нысанӕн 2002 азы Уӕрӕсейы Федерацимӕ ӕрвыст ӕрцыд 287 адӕймаджы. Уыдон нымӕцы ЭКОМ-ы иуӕндӕсӕм къайы дӕр Шумаковы номыл органты трансплантологийы зонадон центрӕй республикӕмӕ ӕрцыдысты раззаггонд специалисттӕ консультацион ӕххуыс бакӕныны нысанӕн. Тотчиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куы цӕуы Гуырдзыстоны клиникӕтӕм рынчынты мауал ӕрвитын, кӕнӕ сын сӕ нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны фӕдыл. Хыгъды кӕрон Тотчиты Георгий фехъусын кодта, зӕгъгӕ, скъуыддзаг цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ ӕрласыны фарст. Фыццаг парти уыдзӕн 1500 дозӕйы. Тотчиты Георгий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ ницӕмӕй хицӕн кӕны иннӕ вакцинӕтӕй. Уый арӕзт цӕудзӕн ӕрмӕстдӕр кӕй фӕнды, уыдонӕн. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал кусы Хъайтарты уынджы 35-ӕм хӕдзары зӕххы бын коммуникацитӕ ивыныл. Раздӕр дзы нӕ уыд канализацион хызӕгтӕ. Уый фӕдыл цӕрджытӕ арӕх хатыдысты горӕты администрацимӕ. Ныр фарст скъуыддзаг цӕуы. Уӕрӕхдӕры Гобозты Агуындӕйы репортажы. Дарддӕр дӕр кусынц горӕты доны хызӕгтӕ ӕмӕ зӕххыбын коммуникациты арӕзтады фӕдыл. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы тыхтӕй куыстытӕ цӕуынц Хъайтарты уынгыл 35-ӕм хӕдзары раз. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы генералон директор Цыхуырбаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, ӕххӕст сӕ кӕнынц сӕрмагонд техникӕйы 4 иуӕджы ӕмӕ 4 адӕймаджы. Арӕзтадон куыстытӕ кӕм цӕуынц, уыцы фӕндаджы дӕргъ у 110 метры. Ныр дзы ӕвӕрд цӕуы канализацийы хӕтӕл. Цыхуырбаталан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ дзы ныры онг нӕ уыд канализацийы иумиаг хӕтӕл. Уый фӕстиуӕгӕн бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ тыхстысты ӕмӕ цалдӕр хатты бахатыдысты горӕты администрацимӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ сӕххӕст кӕныны фӕстӕ ацы хӕдзӕртты канализаци баиу кӕндзысты централон хаххмӕ. На данный момент у нас по поручению администрации города начали менять коммуникации по водоснабжению, по канализации. Мы уже закончили по Сталина 86А, 86Б. Миротворцев 14 закончили, сейчас идет работа от Героев 31. Куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой 10 боны размӕ. Цыхуырбаты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ кӕд рӕстмӕ боныгъӕдтӕ фӕкӕны, уӕд объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн афоныл. Хъайтарты уынгыл куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ та ахӕм куыст бакӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты Тӕболты Сергейы уынгыл. Нывӕстмӕ гӕсгӕ ацы куыстытӕ хъуамӕ бакӕной мӕймӕ. Нам погодные условия просто нам мешают, а то мы раньше срока заканчиваем. Полностью закончив в течение 10 дней по линии ЖКХ. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ кусынц сӕумӕрайсомӕй суанг ӕнӕафонтӕм, цӕмӕй объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа афоныл. Гобозтагондӕ Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн райдыдта конкурс «Стихи, которые любят с детства», зӕгъгӕ. Мадзал уагъд цӕуы сывӕллӕтты поэт Агния Бартойы райгуырдӕй 115 азы рацыды цытӕн. Конкурс уагъд цӕудзӕн онлайн-форматы. Чысылӕй фӕстӕмӕ цы ӕмдзӕвгӕтӕ уарзынц, ахӕм номимӕ скъолайы ахуыры кары сывӕллӕттӕн расидтӕуыд конкурс. Конкурс уагъд цӕуы Рысаг советон сывӕллӕтты фыссӕг Агния Бартойы райгуырдыл 115 азы сыхӕсты цытӕн. Мадзал сорганизаци кодтой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты координацион совет ӕмӕ сывӕллӕтты республикон библиотекӕ Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады ӕххуысӕй. Агния Барто кӕсын чи нӕма зоны, ахӕм иуыл чысылдӕр сабитӕн ӕмдзӕвгӕтӕ чи уарзын кӕны, ахӕм цӕвиттон. Ее стихи настолько простые, она ведет с детишками как быть как диалог от своего, от первого лица причем, да, и рассказывая им какие-то интересные истории бытовые, уча их любить окружающий мир, природу, жизнь. И малышам это настолько понятно и просто, что они действительно любят ее стихотворения. И интересно то, что действительно Агнию Барто любили как в прошлом столетии, так и получается сегодняшний день тоже такие же актуальные, интересные и понятные малышам эти стихотворения. Ацы конкурсы нысан у поэтессӕйы сфӕлдыстадмӕ чиныгкӕсджыты бацымыдис кӕнын ӕмӕ Агния Бартойы сфӕлдыстады эстетикон хъомыладон миддуне раргом кӕнын. Ацы мадзал у аивадон ӕмӕ уагъд цӕудзӕн дӕрддзӕгмӕ, ома онлайн хуызы. Конкурсы сӕ бон хайад райсын у скъолайы агъоммӕ ахуыры кары сывӕллӕттӕн. Конкурсы уавӕртӕ хайадисджытӕн иуылдӕр сты иухуызон. В этом конкурсе смогут любые ребята дошкольного возраста, которые либо детский сад могут представить, либо могут просто самостоятельную работу. То есть если это они дома находятся, не ходят в детский сад по каким-то причинам, это можно организовать с ребятами дома, если мама с детьми разучивает стихотворение, детки любят и талантливо могут прочитать стихотворение, понимают, о чем они говорят, и эмоционально могут достучаться до сердца слушателя. Это, конечно, будет только большой плюс, и мы с удовольствием примем все работы к участию в этом конкурсе. Конкурсы хайад райсыны фӕдыл информаци базонӕн ис Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центры сайтыл. Хайадисджыты алкӕмӕн дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у видеоролик саразын, цыран уый бакӕсдзӕн Агния Бартойы фыст ӕмдзӕвгӕ. Видеоролик барвитын хъӕуы электрон постмӕ кӕнӕ та бахӕссын хъӕуы Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центрмӕ. Плийы фырты раздӕр Островский уынджы 15-ӕм хӕдзармӕ. Куыстытӕ бадӕттын хъӕуы 15-ӕм мартмӕ. После 17 марта мы проведем совместно, в общем-то, конечно, оценку работ. Я думаю, что это будет достаточно сложно, но мы постараемся, конечно, найти наиболее интересные работы и Далее на неделе детской и юношеской книги будет состоиться мероприятие, в рамках которого мы думаем наградить и победителей, и детские сады, которые были наиболее активны, отметить всех, всех, всех ребят, которые приняли участие в этом конкурсе. Хуыздӕр куыстытӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады социалон хызӕгыл. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ног къуырийы чырыстон диныл хӕст адӕмӕн райдайдзӕн стыр мархо. Уый размӕ та вӕ урсы къуыри. Хӕрӕн ис ӕрмӕстдӕр ӕхсырӕй конд продукттӕ. Ацы рӕстӕг у стыр мархомӕ хи бацӕттӕ кӕнӕн. Уӕрӕхдӕрӕй Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Ивгъуыд хуыцаубон ирон адӕм банысан кодтой галыргӕвдӕн Фыды комбӕттӕны кӕрон. Ацы бӕрӕгбонӕй фӕцис комахсӕны фыццаг къуыри. Фыды комбӕттӕны ӕмбӕлы фыдызгъӕл ӕмӕ фыдызгъӕлы продукттӕ хӕрын. Ацы къуыри та райдыдта комахсӕны бӕрӕгбоны дыккаг къуыри, урсы къуыри. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ацы къуыри фыдызгъӕл хӕрын нӕ фӕтдзы, ӕрмӕстдӕр ӕхсыр ӕмӕ ӕхсыры продукттӕ. Ирон адӕм банысан кодтой ивгъуыд къуыри. Ӕмӕ йӕ нысаниуӕг уыдис уый мидӕг, ӕмӕ-иу уалдзӕг куы рбалӕууы, уӕд адӕймагӕн йӕ организм фӕлӕмӕгъдӕр вӕййы. Мӕ цӕмӕй лӕмӕгъ ма уа, адӕм кусынӕн сӕ бон уой, кусынӕн фӕразгӕ уой, уый тыххӕй-иу уыдис фыды комбӕттӕн. Уыцы хуыцаубоны ӕргӕвстой гал, гал нӕ къуыри хъуамӕ хордтаиккой фыдызгъӕл. Ӕмӕ уый фӕстӕ хуыцаубоны та нысан кодтой урсы къуыри. Урсы къуыри райдайы царвисӕны хсӕвӕй. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ацы къуыри бинонтӕ сисынц ӕвӕрд царв, кӕцы сӕрмагондӕй ӕрцӕттӕ кӕнынц фӕззӕджы ӕмӕ нывӕрынц ацы бӕрӕгбонмӕ. Уыцы царвӕй байсӕрдынц, бӕрӕгбонмӕ цы уӕливыхтӕ скӕнынц, уыдон. Уыцы царв уыдон ӕрцӕттӕ кодтой фӕззӕджы сӕрмагондӕй ӕмӕ йӕ нывӕрдтой зымӕгмӕ. Ӕмӕ йӕ куы систой урсы къуыри, урсы къуыри хордтой цыхт, царв, уӕд-иу дзы фыццаг ӕвӕрдтой сывӕллӕттӕй кӕстӕрдӕр чи уыди, уымӕн, сӕйраджыдӕр нӕлгоймаг лӕппуйӕн. Стӕй дзы кодтой ӕхсӕвы цӕрвӕхсидӕн. Мӕ дзы сӕхӕдӕг-иу цӕрвӕхсидӕн куы скодтой, уый фӕстӕ дзы гӕнӕн уыдис, мӕ дзы бинонтӕн дӕр хӕрын фӕтчыдис уый фӕстӕ. Урсы къуырийы фӕстӕ райдайы мархо. Бӕрӕгбон иу кӕны фыды комбӕттӕн ӕмӕ комахсӕн. Нысан цӕуы, цӕмӕй адӕймаг йӕхи бацӕттӕ кӕна стыр мархомӕ. Комахсӕны бӕрӕгбон уӕрӕхӕй нал фӕнысан кӕнынц, нӕ фыдӕлтӕ куыд нысан кодтой, фӕлӕ уӕддӕр нысан кӕнынц ныр дӕр. Уыцы къуыримӕ, урсы къуыримӕ-иу скодтой Алардыйы бардуагӕн, уый у сывӕллӕтты бардуаг. Алардыйӕн скодтой, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕм ма фӕфыза, цӕмӕй сӕ уарза, ма рынчын кӕной. Уӕд алыгъуызон низтӕ уыдис, мӕ адӕм нӕуи дӕр сӕ уырнынады уыдис афтӕ, зӕгъгӕ, Аларды сывӕллӕтты бардуаг кӕй, уый тыххӕй йын хъуамӕ скӕнӕм кӕрдзынтӕ, хӕуцы царвӕй. Ӕмӕ-иу бакуывтой хӕуцы зӕдмӕ, хӕуцы догмӕ, цӕмӕй сывӕллӕтты дӕр хъахъхъӕдтаид. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ нӕнизӕй хъомыл кодтаиккой. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕн, уӕлдайдӕр та уырыссӕгтӕн стыр мархойы размӕ къуыри зындгонд у куыд Масленица. Уый нымад цӕуы рагон уырыссаг адӕмон бӕрӕгбоныл, кӕцыйӕн йӕ мидис у зымӕгӕн хӕрзбон зӕгъын ӕмӕ уалдзӕгыл цытджын ӕгъдауӕй сӕмбӕлын. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Не мзӕххон Краснодары культурӕйы институты рауагъдон Харебаты Марта дыккаг бынат бацахста дунеон конкурс Сан-Ремойы. Уый ӕвзонг зарӕггӕнӕгӕн у стыр ӕнтыст. Курдиатджын чызгмӕ ис стыр плӕнттӕ. Уыдон тыххӕй радзырдта Нӕйсӕн Курдӕн. Хуссарирыстойнаг зарӕггӕнӕг Харебаты Марта дыккаг бынат бацахста италиаг Сан-Ремойы ӕхсӕнадӕмон конкурсы. Уый фӕдыл 6 марты Марсалана фехъусын кодта социалон хызӕг Фейсбукы йӕхи сӕрмагонд фарсыл. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ конкурсы хайад райсынмӕ арвыста Краснодары культурӕйы институт. Марта уӕд цӕуылдӕр ахуыргӕнӕндоны рауагъдон. Я отправила им сертификат свой, заполнила свою анкету и отправила видеозаписи. А через Какой песней ты выступала? Я отправила им песню французскую, песню Индилы, и еще одну песню английскую Ella Fitzgerald, It's All Right With Me. И когда я им отправила, я ждала где-то, наверное, ну, недельки две, даже, мне кажется, больше, недели три. И через какое-то время мне пришло письмо с поздравлениями. То есть то, что я выиграла там второе место, стала лауреатом второго места. На самом деле это было немножко как-то необычно, потому что я привыкла очно участвовать в фестивалях и конкурсах. Все-таки, когда дистанционно ты участвуешь, это немножко уже что-то другое, не совсем те эмоции, которые бывают в реальности. Но для меня это было очень приятно, то, что я заняла второе место в Сан-Ремо. Пандемия фадат нӕ радта бирӕ хъуыдытӕ сыххӕст кӕнын. Бахъыгдардта Сан-Ремомӕ Харебаты Мартайы ацыд дӕр. Арӕнтӕ ӕхгӕд кӕй уыдысты, уый фӕстиуӕгӕн конкурс уагъд ӕрцыд дӕрддзӕгмӕйы хуызы. Но, к сожалению, когда мы уже собирались выехать, сказали, что там сейчас карантин, поэтому из-за ковида, поэтому у нас не получилось. Так как сроки уже немножко поджимали, нужно было что-то решать, нужно было отправлять видеозаписи. И я отправила свои старые видеозаписи, которые я сняла в Чермене, у нас в Южной Осетии. На самом деле я немножко даже пожалела, что я именно эти записи отправила, потому что я, может быть, если бы я пересняла и что-нибудь другое бы спела, наверное, бы я получила, может быть, и первое место. Но ничего страшного. И через какое-то время, когда я отправила свои видеозаписи, мне сказали, что я получила второе место. В основном в жюри были оперные певцы, эстрадные певцы, педагоги, профессора консерватории из Нью-Йорка, из Франции, из Испании и из Италии. Курдиатджын зарӕггӕнӕг ацы аз фӕуд кӕны дыккаг уӕлдӕр ахуырад. Марта фӕнд кӕны йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын. Зарӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уымӕ дарддӕр ис бирӕ фӕндтӕ. Ӕцӕг нын нӕ раргом кодта, уыцы фӕндтӕ цахӕмтӕ сты, уый. Цоциты Марианна, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.